Mae'r llyfrgell, fel chi'n gwybod, yn gorff addysgiadol yn ei gyfanrwydd. Hynny yw, mae waith addysg yn digwydd yn y llyfrgell drwyddi draw. O'r gwasanaeth darllenwyr, mae hwnna'n waith addysg anffurfiol, gwasanaeth casgliadau. Mae pob math o waith addysg yn digwydd yn yr adeilad hwn. Ond y gwaith addysg ffurfiol fyddwn ni'n canolbwyntio arno. Hynny yw, rhaid ni sy'n derbyn addysg ffurfiol sy'n dilyn meysydd llafur, manylebau, cwricula, y math na o waith. I ni bwriadu defnyddio rhai cyfryngau gwahanol yn ystod y cyflwyniad, a fyddwn ni'n symud nôl ymlaen rhwng, fel wedodd Cyril, y double act. Fyddwn ni'n trio symud nôl ymlaen a trio torri pethau lan i chi, fel fyddwn ni'n neud gyda chynulleidfa ifanc, mwyn bod chi ddim yn mynd i gysgu. Ar ddechrau y cyflwyniad, fyddwn ni'n treulio'r 10 munud, cwarter awr cyntaf, yn rhoi fath o gyd-destun ac yna, fyddwn ni'n canolbwyntio rhyw bedair thema yn benodol. Y thema cyntaf fyddwn ni'n canolbwyntio arno yw y cwricwlwm, a sut i ni'n darparu ar gyfer y cwricula gwahanol sydd allan yna, a bod ni'n golegau yn ddysgwyr gyda loes neu'n ysgolion. Yr ail thema fyddwn ni'n edrych yn yw gwaith allan allan, rhywbeth sydd yn newydd i'r llyfrgell ers rhyw 2-4 mlynedd, neu newydd i ni fel gwasanaeth addysg ers rhyw 2-4 mlynedd. Rhywbeth arall fyddwn ni'n canolbwyntio arno yw rhywbeth sy'n dod yn gynyddol bwysig i ni fel sefydliad, sef cynnig partneriaethau, gwaith partneriaethau gyda chyrff a sefydliadau gwahanol. A'r darn olaf fyddwn ni'n edrych arno yw yr adnoddau sydd ar gael yn y llyfrgell a'r adnoddau ni'n darparu ar gyfer cynulleidfa o ddysgwyr. Felly byddwn ni'n ofyn i Rodri i gyflwyno chydig o'r gyd-destun i chi. Cyn trafod llyfrgell yn bresennol, dyn ni'n edrych nôl ar y dyddiau fi. Nawr, fel mae'r mwyafrif ohonoch yn gwybod yn siŵr, datblygiad cymarol ddiweddar o'r gwasanaeth addysg yn hanes Llyfrgell Genedlaethol. Ond bellach mae'n rhan naturiol o fywyd dyddiol y llyfrgell i weld disgyblion a myfyrwyr yn cael eu tywys o gwmpas yr adeilad. Wrth gwrs, nid felly bu hi erioed. Yn y gorffennol, cael llyfrgell ei gweld fel sefydliad a oedd ychydig yn fewnblyg a oedd yn bodoli i wasanaethu canran fach o boblogaeth Cymru. Wrth gwrs, roedd yn bwysig iddi wasanaethu ysgolheigion yn y meysydd arbenigol ac mae hynny yn parhau hyd heddiw. Ond wrth edrych yn ôl, rwy'n gweld fy modunau a sawl cenedlaeth arall o ddisgyblion ledled Cymru wedi bod ar ein colled oherwydd meddylfryd elitaidd yma, gan fod bobl o'r tu allan yn cael eu cyflyru i feddwl mae nid lle'r werin ac yn sicr nid i bobl ifanc oedd Llyfrgell Genedlaethol. Yn ystod fynyddiau yn Ysgol Gyfun Penweddig, a oedd hynny pryn ganllath yr adeilad hwn, mi fues i'n ymweld â sawl amgueddfa, oriel a llyfrgell yng Nghaerdydd a Llundain, yn enwedig fel rhan o mastigaethau lefel A. Ond chefais erioed mor cyfle i ddod yma i weld rhai o drosorau hanesyddol Cymru. Pa bynciau oeddwn ni'n ei dilyn? Cymraeg, celf a deryddiaeth. Wel, pa le gwell i gychwyn ag yma, cam a naid o'r casgliad cenedlaethol yn enwedig gyda'r 3 testun yna. Nawr, nid diffyg gweledigaeth neu ymwybyddiaeth a thrawon oedd yn gyfrifol am hyn. Rhaid y llyfrgell erbyn y bai fod sefyllfa'r fath wedi bodoli. Ond braf yw gweld fod yna newid mawr wedi cymryd lle yn ystod yr 20 mlynedd diwethaf wrth i dueddiadau'r llyfrgell droi yn fwy cynhwysol i wasanaethu'r holl aelodau'r gymuned, beth bynnag ei hoedran. A dim un datblygiad yn adlewyrchu'r chwyldro hynny'n fwy na sefydlu gwasanaeth addysg yn 2002. Rydym yn ffodus iawn o'r gofodau y glustnodwyd adeg cyfer yn ystod ail gynllunio ardaloedd cyhoeddus y llyfrgell bydd hynny. Stafell addysg yn adnodd gwych i gynnal cyflwyniadau, gweithdai, gwersi neu ddarlithoedd. Hafan, sydd yn ofod, sy'n galluogi i gyflwyno themau amrywiol ac y fydd yn cael ei datblygu yn fwy o ardal addysg teulu. A'r gegin fach sy'n ofod amhrisiadwy ar gyfer gweithdai gwlyb. Gwranddefnydd ysbeidiol hefyd o'r stafell fideo gynadledda a bydd y cyfrwng hwn ynghyd â'r wefan addysg newydd a fydd yn barod erbyn y Gwanwyn yn adnoddau a fydd yn ehangu ein gorwelion ymhellach fyth wrth i ni ymdrechu gwrdd â phob nod a restrwyd yn y strategaeth addysg. Yn ystod yr 8 mlynedd ers sefydlu'r gwasanaeth addysg, gwelwyd cynnydd sylweddol yn nifer yn defnyddwyr. Erbyn hyn, rydym yn croesawu rhyw 2,500 o ymwelwyr i weithdai yn y llyfrgell bob blwyddyn, a thia 1,200 i sesiynau estyn allan. Nawr, ni'n edrych ar y graff yma, mae yna 2 siart ar y sgrin. Y ddau beth, dwi'n am i chi sylwi'n benna, yn gyntaf, dyn ni'n gweld bod y cyfanswm wedi cynyddu'n sylweddol o 2002 wedi mlaen o 938 2,803. Mae hwnna'n gynnydd sylweddol. Ond hefyd, y cyfanswm, fel ni'n gweld, estyn allan, nôl bydd hynny, dim. Roedd e ddim yn digwydd. Fe glywon ni mwy am yr rhaglen yna nes mlaen. Erbyn hyn, dyn ni'n estyn allan i gwrdd a chynulleidfa eang. Yr ail beth yw myfyrwyr.
Mae'n sleiseg o lew erbyn hyn, ond ôl bryd hynny, ychydig iawn o fyfyrwyr o'n i'n darparu ar eu cyfer nhw. Nawr, nid myfyrwyr yw'r rhain sy'n dod yma i ddarllen a defnyddio y Llyfrgell fel darllenwyr. Mae'r rhain yn fyfyrwyr fydden dod yma yn rhan ffurfiol o'i addysg, lle fydden ni'n cydlynu gyda darlithwyr ac yn gosod themau, gosod sesiynau ar eu cyfer nhw. Ond mae hwnna dwi'n credu yn adlewyrchu'r cynnydd enfawr sydd wedi bod yn ein gwasanaeth ni ers hynny. Reit, i ddod at y presennol, a dyna chi grynodeb o'r gorffennol, i ddod at y presennol a ble ni nawr, a ble ni'n bwriadu bod, dyna beth i ni wedi trio cyfleu mewn strategaeth lluniwyd yn 2008. Oedd y strategaeth yma'n cydredeg gyda strategaethau eraill y Llyfrgell, y rhaglenni cyhoeddus fel oedd hi ar hyn o bryd, a strategaethau mwy cyffredinol y Llyfrgell. A dyna'r strategaeth gyntaf i'r gwasanaeth addysg. Ac oedd hi'n rhannol yn adlewyrchu beth o'n i'n neud, beth o'n i'n neud o ddydd i ddydd, ond oedd hi hefyd yn rhannol yn adlewyrchu beth hoffen i weld y gwasanaeth addysg yn neud ymhen 4 mlynedd erbyn 2011. Felly ni wedi cyrraedd cam sylweddol o'r strategaeth yna'n barod. Yn fras, oedd hi'n cynnig ar y dechrau datganiad y fwriad. Wel, fel chi'n gweld o'r penawdau yma, maen nhw gyd yn bethau cyffredinol iawn, cynnal rhaglen o weithgareddau, cynyddu ymwybyddiaeth, hwyluso mynediad, cynyddu presenoldeb, a cynorthwyo gyflwyno strategaethau'r Llyfrgell. Mae'r unau gyd yn benawdau cyffredinol iawn, a beth ni'n gobeithio wneud heddiw, roi cig ar yr esgyn i chi gweld sut ni'n mynd ati i gyflawni y penawdau eang iawn yna. Hefyd sylwch chi, falle bod yna ddim cyfeiriad ar oedran yna. Di ni ddim yn cyfyngu ar oedrannau y bobl sy'n dod ato ni i dderbyn gwasanaeth. Mae pobl 80 oed a pobl 8 oed yn dod ato ni i dderbyn gwasanaeth addysg o fewn yn gwasanaeth ni. Mae yna filiynau, fel chi'n gwybod, o eitemau unigol posib ar gyfer defnydd addysg ffurfiol o fewn yr adeilad hwn. A beth i ni'n gobeithio i ni'n gallu gyflawni yw, mae'n amhosib cael mynediad at y wybodaeth yna i gynulleidfa, yn wedi cynulleidfa ifanc, heb yn gyntaf bod nhw'n derbyn arweiniad, a'r ail beth heb bod nhw'n derbyn elfen o ddehongli. Felly, i ni'n gweithredu gobeithio fel rhyw bont rhwng y gynulleidfa bosib sydd allan yna yn y byd addysg a'r casgliad bendigedig sydd gyda ni yn y Llyfrgell. Felly, y pontio yna, yr elfen o ddehongli a chynnig mynediad at y casgliad. Dyna le ni'n gweld yn rôl fel gwasanaeth addysg. Fyddwn ni'n crynhoi trwy ddweud bod ni'n cyflwyno'r casgliad arbennig sydd yn y Llyfrgell i gynulleidfa ar draws Cymru, ac yn enwedig yr rheini sydd mewn addysg ffurfiol. A gobeithio bod ni'n gallu cael nhw werthfawrogi a chael mynediad at y casgliad, a bod hynny'n ddarlithwyr, yn athrawon, yn fyfyrwyr, yn ddisgyblion ysgol neu'n ddysgwyr gydol oes. Felly fi sôn ychydig am yn cynulleidfa ni, pwy yw yn cynulleidfa ni, mae'n sôn amdani nhw fyna y grwpiau gwahanol, ond sut i ni'n cyrraedd ati nhw? Wel, dyma rhai o'r pethau ni'n defnyddio, dyma rhai o'r arfau ni'n defnyddio i gyrraedd at y cynulleidfa. Ni'n cynnal gweithdai, mae yna estyn allan, mae yna brosiectau penodol, mae yna ddarpariad noddau, a fyddwn ni'n dod nôl at rhai o'r ein. Falle elfennau chi ddim yn ymwybodol ohonyn nhw, pethau fel hyfforddiant, ni'n darparu hyfforddiant i athrawon, a mae hwnna'n digwydd yn y Llyfrgell, ac mae'n digwydd drwy fideo gynadleddau. A beth mae'r hyfforddiant na yn gynnig yw gwybodaeth i athrawon am beth sydd yn y casgliad a sut mae defnyddio hwnna yn yr ystafell ddosbarth. A mae'r un peth yn wir, ni'n hefyd yn darparu ar gyfer darlithwyr ni wedi gwneud gyda sesiynau gyda colegau fel Coleg y Drindod, colegau yng Nghaerdydd. Felly ni'n darparu yr hyfforddiant na hefyd. I ni hefyd yn gweithio gyda y tîm arddangosfeydd yn agos iawn wrth trio cyrraedd at yn cynulleidfa. A byddwn ni'n sôn ychydig am wefannau ac ymweliadau yn nes ymlaen. Y cwestiwn nesaf yw, oes angen wneud y gwaith? Wel, chi'n gofyn i'r ddau berson anghywir, oes angen cael gwasanaeth addysg yn y Llyfrgell? Oes yw'r ateb, fi'n siŵr byddwch chi'n cytuno, oes yw'r ateb i ni'n gynnig beth bynnag. Mae'n cynnig, nid ni sy'n berchen y casgliad, ni sy'n gofalu am y casgliad yn y Llyfrgell, nid ni sy'n berchen felly mae'r elfen o berchnogaeth bod ni'n cynnig mynediad at y casgliad yna i bawb yn rhywbeth pwysig iawn. Os i ni fel gwasanaeth yn gallu cynnig hwnna i gynulleidfa addysg, fi'n credu bod e'n rhywbeth pwysig, rhan pwysig o strategaeth y Llyfrgell o drial ymestyn a chyrraedd pobl. Mae fe'r lles y Llyfrgell, mae'r lles tymor hir i gael ymwelwyr yma, ac mae'r lles tymor byr i gael ymwelwyr, a lles tymor hir wrth gwrs i drio creu defnyddwyr ar gyfer y dyfodol. Ac wrth gwrs mae fe o fydd i'r gynulleidfa. Maen nhw'n derbyn rhywbeth gwerth chweil drwy ddod i Llyfrgell Genedlaethol Cymru neu drwy dderbyn cyflwyniad gan Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Maen nhw'n cael gweld beth sydd yn y casgliad ac yn cael defnyddio. Fyddwn ni'n sôn am ddefnyddio adnoddau
yn nesaf, yn cael defnyddio rhai o'r adnoddau.